Shabbi, Hashulamit, Shabbi, Shabbi, Unchazich, Bech, Mech. Mech tachso bashulmit kamchlit hamchanim mech ipen pemich benelim bet nativ hamoki erkich kamo halim meshech Ite omen sharerich agen hamchar el ichmar hamzig betnich ermat hatim mogich beshu nim שני שתיך קשני אפרים תמי צביוך צורך כמגדיל השין עיניך ברקות בחשבון אשר בית רבים אפך, קם גדל על בנון, צופך בני דמשיך, רישיך אליך, כקרמלי, ודלית רישיך, קור גמין מלך, אומר, ברכתים מך איפית עומך נמית אכפך. דמשיך רשיך אליך כקרמלי עוד לית רשיך קרגה מן מלך אמור ברכתים מך איפית ומך נמית אכפך בתנוגים זית קומתיך דמתיך לתמיר ושתיך לשקלות אמרתי אליך בתמיר איחזיך בנמניו אוכיו נושתיך כשקלות הקפן אוריך אפך כתפוחים וכך כן הטוב הולך לדודי למישרים דובב שבתי ישנים אני לדודי ואלי תשוקתו לכל דודי נץ השטיך נלינך בכפרים נשכימך לקרמים נריך אם פרחך הקפין פתיך המחדר הנצו הרמונים שם תן את דודי לך